Sion bendera lam namro, jiti puro angin pedoda, bintang bulan pusaka nanggro, nusa ke bumo Aceh mulia. Ijamira mau gare bine, nanam krek gare bine bendera. Warna hitam dua krek gare, krek putih gare warna. Mau gare hitam bermakna hairakan, getanyo kenang jasa syuhada. Putih gare mau makna tak suci, Lek perang sabisya